Gawrlawrsaer sanqbof. Gawrlawrsaer sanqbof-aq, Pirlirpiv sanqbof-anr nae lavtsaf ghae taq-euq yaerbof yawshuif lafkhoer nae 12 pur tiq pur mae. Ghaqkhaer Pawrluv Gawrlawrsaer sanqbof bof ngae, aqyawf guiqlanq dawqmaeq-eu mirnae kuv lafkhoer binyaef anr taq-euq mae. Gawrlawrsaer sanqbof heu-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae bof ngae, aqyawf maqir haw-euq maqmawr haw-euq Gawrlawrsaer Kalizaq armur-anr bofnaeq-euq mae. Gawrlawrsaer Kalizaq armur heu-aq, aqyawf nae bae-euq maqngeur-a. Aqyawf-euq cawq Irbaqpaqlar laer kur-eu ghaq nae bae-euq mae. Irbaqpaqlar-aq, Gawrlawrsaer meuq-euq tsawrhaq mae. Aqyawf khoergar Kalizaq armur bae-awr nae, aqyawf ghaqkhaer Pawrluv kuv-anr jawrluf gar dawqdae gha mawr le-euq mae. Irbaqpaqlar ghaqkhaer Pawrluv kuv lafkhoer jawrluf gar yamawr ngae tiqjawr, Gawrlawrsaer Kalizaq armur-euq garkawv kharngeur-eu jeq janaeq-euq mae. Khoernar, nymq-mr Gawrlawrsaer Kalizaq armur-anr nyaef suf lar-eu jeq javluf-eu garkawv khawf janaeq ngae, ghaqkhaer Pawrluv sanqbof heu pur Gawrlawrsaer Kalizaq armur-anr bof khofnaeq-euq mae. Gawrlawrsaer Kalizaq armur gardzaq garkawv aqjeq aqjox-aer jav-awr nae nyaef suf lar-eu aqjeq javluf-eu garkawv yasiq ngae tiqjawr, aqyawfmaf-anr ghaq bif-eu lafkhoer nuijan taq byaerdzae, Kalizaq maqgeuf ni taq byaerdzae laer ghaq bifnaeq-euq sanqbof mae. Deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 23 lafkhoer-aq, ciqpoeq ciqgor paq-aer ghae-eu Meqsirya-euq garkawv boftaq-euq mae. Deuvma 1 deuvzaq 24 nae deuvma 2 deuvzaq 5-anr keuvni-aq, ghaqkhaer geufluf-awr gar mrluf-eu aqjeq mirnae mrluf-eu le laer boftaq-euq mae. Khoernar, deuvma 2 deuvzaq 6-anr nae deuvzaq 23-anr keuvni-aq, nyaef suf lar-eu baqdanae Miqyaer-euq garma taq byaerdzae laer ghaq biftaq-euq mae. Deuvma 3-anr nae 4-anr keuvni-aq, Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe-awr nae daefzir yawshuif aqjox-aer yadaef la laer ghaq biftaq-euq mae. Gawrlawrsaer sanqbof ardanq baelar-eu naeq-aer ghaqkhaer Pawrluv nyiq pov guiqlanq shar-euq garkawv bofanr taq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Gawrlawrsaer Kalizaq armur-anr jaceuq-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer-anr jan-awr sarjax zif-eu hawr-eu Miqyaer-anr gaq-awr aqcawq-anr gaq-eu khoer, noeqtmq-eu lafkhoer heulof mrnya-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer. Khoernar, aqyawf Gawrlawrsaer Kalizaq armur-euq gharduq guiqlanq par shar caw-eu-aq, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr za-awr nae guiqlanq saflar paw ghovsiq ghovshaw nya-eu jeq bifnaeq law laer guiqlanq shar caw naeq-euq mae. Khoernar, Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvzaq 15-anr nae 20-anr keuvni-aq, Meqsirya garkawv boftaq-euq mae. Yawluiv luiv-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, yawluiv luiv-aer aqdui ghovshaw-awr nae jan-eu jeq pyeuf-eu. Ghaqkhaer Pawrluv nae heu tsaev-anr bofanr taq-euq yaerbof heu-aq, ardanq bae-eu sanqbof, dov-ir-eu sanqbof, jaceuq-eu sanqbof, dawqdaq sanqbof-eu nuinoeq yur-awr nae, yawluiv luiv-aer yawawq awq-aer ghovshaw nya paq-aer boftaq-euq mae. Yawawq awq-aer ya aer nar, Yeqsur-aq, byan-eu Miqyaer-euq shaevdzeuf pi-awr nae daefle-euq ghaq pyeuf-eu mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Yeqsur-aq, Miqyaer nae baetaq-euq yawqjeq navluf taf-aer gordzaeq-eu, Miqyaer-euq byan-eu jeq yawshaef khanqsaer shaevdzeuf anr-eu ghaq mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr ghoe-awr nae mawrlar-eu jeq maqmawrlar-eu jeq, yawsanr deuq saflar deuq hawr-eu tsawrhaqzaq hawr-eu boeqboeq luvluv yawqjeq navluf aqyawf-anr ghoe-awr nae baetaq-euq mae laer khawf toeqmaeq taq-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, bae-euq ghaq pyeuf-eu uqtaf, baetaq-euq yawqjeq navluf-eu Sanqpaq mae laer khawf bimawr lar naeqlaf-euq mae. Aqyawf ardanq bae ngae bae-euq ghaq pyeuf-eu taef-aer maqngeur-eu, tsawrhaqzaq-euq iqbax baqdanae jawf-ir cawv-ir taq-euq gar, Yeqsur-aq, baeshuif-eu ghaq, lavmuiq lavpar-eu ghaq, mirtsaq tanqkhawr baeshuif-eu ghaq, tsawrhaqzaq baeshuif-eu ghaq pyeuf mae laer khawf toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Aqyawf ghofdaef lar-euq baoq khoer-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer panmaeq naeqlaf-awr, aqdui Kalizaq deuq-aq, aqyawf-euq mawrdo pyeuf-awr, aqyawf-aq, Kalizaq-euq uqduq pyeuf-eu mae laer khawf toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Tsawrhaqzaq iqbax mr-awr nae garmanr kaq-ir-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur shir-awr nae ghofdaef lar-euq gar ghoe-awr nae, tsawrhaqzaq naeq-aer Miqyaer par cawqkhof le-euq mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Aqdui khawf aqyawf naeq-aer cawqkhof nya mae laer khawf toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Nuinoeq heu heugar jir-eu taef-aer maqngeur-eu, maeqhu paw aqyawf bof ghae ngae khawf, maqmyanr kaq-anr aerkeuv-eu gar yagui mawr-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv heu guiqlanq dawq heu-anr garkawv heu-anr jan-eu mirnae, aqyawf khaeq-awr khav-eu gar yadaq, aqyawf-euq daefzir yawoer lof-aer maqpar pyeuf ma laer khawf toeqmaeq taq-euq mae. Aqyawf yashaq yadaq-eu heu-aq, maqghaqler-eu maqngeur. Yeqsur Kali-euq lafkhoer-aq, ghaqler-euq jeq pyeuf-eu ma, guiqlanq za-eu jeq pyeuf-eu ma laer aqyawf aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf heulof-aer yashaq yadaq-eu heu-aq, Sanqpaq Yeqsur Meqsirya nae yashaq yadaq-eu naeq-aer daqcaw-eu shaqcaw-eu jeq pyeuf-eu ma laer aer-eu mae. Teumirnae aqyawf yashaq yadaq-eu heu-eu baqdanae laqkhaq caer-eu jeq dovlar luf mae laer khawf aertaq-euq mae. Aqyawf yashaq yadaq-eu gar ghoe-awr nae, mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf tiqpaeqzaq taef-aer pyeuflar luf mae. Yeqsur Kali-euq lafkhoer tsawrjeuq yawshuif, nymrkhanq yawshuif tiqpaeqzaq pyeuflar luf mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq yawshaef khanqsaer zani noeqtmq duq pyeuf mae laer khawf toeqmaeq taq-euq mae. Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvzaq 27-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur khar hageuf-awr nae jan-eu tsawrhaq deuq gharduq yawshaef khanqsaer zani noeqtmq duq pyeuf mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Khoernar, Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvzaq 6-awr nae 23 lafkhoer-aq, Gawrlawrsaer Kalizaq armur jawqlawr jawrlawr nyaef suf lar-eu mirnae, aqyawfmaf jan-eu jeq byaerdzae-awr nae canpaq-aer tsaqlar taq-euq garkawv-anr tafler-awr nae ghaq biftaq-euq mae. Gawrlawrsaer Kalizaq armur gharduq nyaef suf lar-eu maqngeur nar gheu pyawr lar-eu laer laejae luf-eu nyiq pyawq jav-eu mae. Tiqpyawq-anr nar, Miqyaer ghawqmya ghaq-anr uqduq tanq-eu Lormav miqyaer, Heqlaqsar miqyaer uqduq tanq tanq-aer aqyawfmaf daeflaf-euq mae. Nar, Yeqsur Kali garkawv yagaq ngae tiqjawr, aqyawfmaf uqduq tanq-eu miqyaer khoerdeuq-anr yurgawf-eu yurkeuq-awr nae tiq ghaq bi lanqlar-eu laer khoerjeq-aer sharnoeq-eu khawf jawr-eu mae. Aerkhawf, tiqdzerdzaq-anr par nyaef suf lar, par gheu lar-eu, par maeq lar-eu aqjeq nga laer aernar, Kalizaq geuflar-eu Yurdav tsawrhaq tiqdeuq navnav aqyawfmaf Morseq-euq zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr zanrsanrkhof kharngeur-eu jeq-anr ya can tae-a laer maeqlar-eu mae. Tsaqtsov-anr ya aer nar, aqzaf zaqjir maqya dzaq, bawkhov maeqdzaq ya yaeq-eu mae. Zanrtaq khoftaq kharjav-eu lof ya mrcaw-eu mae. Lanqdawq jawrnan ya lan-eu mae laer maeq-eu mae. Khoer-aq, Gaqlaqtiv sanqbof lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv nae bofnaeq-eu gar dur-eu mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv Gawrlawrsaer Kalizaq armur-anr Miqyaer ghawqmyani jawr-eu Miqyaer nuideuq-anr taqcan tae-ir, zanrdawq-euq zaqkhav taqgeuf taqcan tae-ir laer ghaq bifnaeq-euq mae. Dzeurlaf ngae-aq, Gawrlawrsaer Kalizaq armur aqyawfmaf guv-eu lafkhoer daef yaf-euq mae. Khoermirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr ghaq bif-eu-aq, Yeqsur-euq lafkhoer-aq ghaqler jir mae, taqguv laer ghaq bifnaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur kamq shir-awr nae ghofdaef lar-euq khoer-aq, aqyawfmaf dzeurlaf ngae yadaq-eu zaqkhav yageuf-eu yawqjeq navluf-anr pyaeqnaeq laf jir mae te laer ghaq biftaq-euq mae. Teumirnae tiqdzerdzaq aernar, Miqyaer armyav ghaq jawr-eu khawf Miqyaer nuideuq-anr taqguv. Tiqdzerdzaq-anr parya aernar, Yurdav-euq zanrsanrkhof mrbyan-awr nae kakhof-eu jeq za-eu laer maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-euq gharduq zanrsanrkhof khoerdeuq mrbyan jir-awr aqyawf-anr jan-euq taf nar, aqyawf-euq lafkhoer aqdui-euq mrbyan jir-euq navni tawq mae laer khawf toeqmaeq taq-euq mae. Aqdui zanrdawq khofdawq kharjav-eu lof-aer maqmr byan nya-eu iqbaxzaq pyeuf-eu khoer aqyawf shirdan-awr nae aqyawf mrbyan-euq mirnae aqyawf-anr jan ngae tiqjawr, aqyawf-euq lafkhoer aqdui mrbyan-euq jeq pyeuf-eu mae laer, nawr ya mrbyan-eu laer maqya ghae-a laer toeqmaeq taq-euq mae. Khoernar, Gawrlawrsaer deuvma 3 nae 4-anr keuvni-aq, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq khoer-aq, jan-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq-aq, ghaqler-eu baoq, daefzir muiqlar parlar-eu baoq pyeuf mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Ghofdaef lar-euq Sanqpaq Yeqsur nae gawflar nar, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, tsawrhaq yawoer maqpar ngeur mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 1 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Gawrlawrsaer Kalizaq armur-anr ghaq bif-eu heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf aqdir Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ghofdaef lar-euq ngeur nar, yawgor-anr jav-eu jeq-anr sharpov-eu tsaq mae. Kali-aq, khoergar Miqyaer-euq armar paw nuirluf-eu mae. Heugar ghaqkhaer Pawrluv aqjeq laer aermawf nga laer aernar, Miqyaer-euq zaq Kalizaq shir nar, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-a yawduq baw mae. Aerkhawf, khoergar maqkeuv lerni, aqdui mirtsaq khoertav daefluf ngae nae, aqdui-euq nuinoeq nuima aqyawf naeq-aer tsoftsaf taq-euq taf nar, mirtsaq khoertav daef ngae nae, mqtav mirkhanq jawr-eu lof-aer daefnya mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 4 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqdui-euq daef-eu jeq pyeuf-eu Kali dovle ngae, nawmaf khawf aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer-euq lafkhoer dovle taef-a. Ghaqkhaer Pawrluv Gawrlawrsaer Kalizaq armur-anr ghaq bif-eu aqjeq laer nga aernar, aqkar maeqhu paw aqdui aqjox-aer ya pyeuflar-eu nar, iqnan nae daefdzaw-awr daefnya taq-awq, daefnya mae laer ghaq biftaq-euq mae. Khoerlof-aer daefni gharduq-aq, tsawrhaq yawoer ghaq ya laedzae yaf-eu mae. Gardanr maqtsoeq-eu yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu, aqbur aqli garkawv-anr tafler-awr nae jawflaf ni daef-eu teu ya laedzae yaf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq gharduq-aq, khoerdeuq dawqtawvluf-eu iqbax gharduq Sanqpaq Yeqsur nae kamq shir ler-awr nae, nawr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq naeq-aer, ghawqshaq gaq-eu siqnya, nuijer jer-eu, iqbax pyaeq-eu gaq-eu siqnya. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 11 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq lafkhoer, Heqlaqsar hawr-eu Yurdav tsawrhaq, bawrkhuv maeqdzaq yaeq-eu hawr-eu maqyaeq-eu tsawrhaq, yarsaq tsawrhaq hawr-eu siqtiv tsawrhaq, zaqkhav hawr-eu buq-ir-eu tsawrhaq laer maqbaw-a. Kali-aq, dawqtawvluf pyeuf-awr dawqtawvluf-eu lafkhoer jawr-eu mae laer aertaq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqdui Kalizaq jan-eu jeq heu-aq, nan-anr nae yawdaef daef gar khawf taf-eu mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Heu ngae yamq lafkhoer Lormav sanqpaq dzoeqdzaq mr-eu uqmov jawrluf ngae, nymrkhanq-eu lafkhoer aqjox daef aqjox jawr-eu nga laer aernar, nymrsanr aqda ghaq sanqpaq lof-aer Miqyaer lof-aer pyeuf-awr, yawqha-euq miqzaq-anr zaqkhav lof-aer, yawqha zaq-anr zaq lof-aer haw-awr nae, yaeqbawq-anr aqjeq aqjox janrnaeq mawf nar janrnaeq nya-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq-eu nymrjir nymrkhanq-aq khoerlof maqya ghae-a. Kalizaq nymrjir-euq sanqpaq ghaq Sanqpaq Yeqsur mae laer yasiq nya-eu mae. Zaqmiqzaq ghaq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-awr nae uqduq bigeuf-awr, khaqdzerzaq ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr aqyawf uqduq aqyawf-euq sanqpaq bigeuf-awr, yawqha-euq zaqmiqzaq-anr yagaq-euq mae. Kalizaq nymrjir lafkhoer zaq teu-aq, mrmyawq maqngeur-a, zaqkhav maqngeur-a. Aqyawfmaf-anr yanoeq poeq-awr nae, aqyawfmaf guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlarni, aqyawfmaf-anr yamaeq yatsov naeq-eu mae. Kuirlaf zaqkhav geufluf-eu Kalizaq deuq-aq, nymrsanr yawsanr-anr yawzeu yabaw-eu mae. Aqyawf ha yawsanr pyeuf-eu mirnae maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-anr mrnaeq-eu lof-aer mrnaeq-eu nuima taq-awr nae yamr-eu mae laer ghaq biftaq-euq mae. Khoeruqtaf, nymrsanr yawsanr pyeuf-eu deuq khawf, kuirlaf zaqkhav jawrgar kuirlaf zaqkhav khoer-anr maqpoeq maqlawq mrmyawq tiqjeq lof-aer maqya haw teq-a. Aqyawfmaf-anr aqyuif aqnyir lof-aer jan-eu lafkhoer maernmr dmrma lof-aer yasawr-eu mae laer ghaq biftaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur yawqghaq navluf gharduq shirdan-euq mirnae, ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer maeq-eu heu-aq, heu ngae zir Lormav dzoeqdzaq-euq uqmov jawr-eu khoer aqcawq daef-eu lof-aer maqya daef-a de. Yadaef pov yadaef par-eu mae, yabeugar peuq-eu mae, yabeugar lar-eu mae laer maeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq zaq Kalizaq dzoeqdzaq yawshuif uqmov jawr-awr nae, aqcawq mirtsaqzaq-anr nae yabeugar-eu mae. Aqcawq hawngae hawgeuf dzawgeuf duq yapyeuf-eu mae laer maeqtaq-euq mae. Arsaq saqlar-eu naeq-aer ghaqkhaer Pawrluv Gawrlaersar meuq-eu jawr-eu Kalizaq armur deuq-anr ghaq parbif-euq mae. Heugar arsaq saqlar gar hawngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv nae bof-eu sanqbof heu aqyawfmaf-anr guinaeq-eu ghaq durjir laer kur-eu ghaq nga laer mawrlar-euq mae. Durjir naeq-aer lar-awr nae sanqbof sharnaeq lar guinaeq lar-euq cawq tiq ghaq Awqneqsiqmur laer kur-eu nga laer khawf mawrlar-euq mae. Awqneqsiqmur heughaq dzeurlaf ngae, Pirleqmawq-euq zaqkhav geuf geuf-eu jawr-eu khoer caev byov-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv-anr tanqpuq-awr nae, Kalizaq geuflar-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv Pirleqmawq jawrgar bi ghoflar-awr nae, Pirleqmawq-anr aqyawf-anr hageuf-awq laer ghaq biftaq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Gawrlawrsaer Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, Awqneqsiqmur-anr khawf aqyawf naeq-aer bilar-euq ma, aqyawf-anr khawf hageuf-awq laer Gawrlawrsaer deuvma 4 deuvzaq 9 lafkhoer aertaq-euq mae. Khoernar, Pirleqmawq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 16-anr haw-ir ngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv Pirleqmawq-anr shar-euq mae. Aqyawf-anr zaqkhav lof-aer maqngeur-eu, cawq maernmr lof-aer aqyawf-anr hageuf khof-awq laer tanqshar-euq mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf-eu aqjeq nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq baoq khoer nae aqdui-euq daefzir yawqdzer dzaq-anr navluf aqyawf gaq-eu jeq nae toeqciv naeqlaf mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Hawr nae aqdui aqgeu jeq-eu zaqkhav geufluf-eu nar, khoerjeq-anr nae puirpyaeq naeqlaf-euq mae laer khawf toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Murjur jur gar yadaq-eu maqaer, khoerpyawq heupyawq-anr nae nyaef suf lar-eu jeq-anr maqaer, maqtsaq maqdawr maqmuiq maqshawr ni daef-eu ni-eu bi cantae-ir ni gharduq maqaer, mrdzaq khawf dawr gar maqaer, nymrkhanq nymrjir zawqjir teq-eu gar maqaer, aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq dzoeqdzaq uqmov jawrluf ma laq laer, yawqhar yawqha tsermr-awr nae, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq lof-aer, dzoeqdzaq yawshuif lafkhoer jawrlar-euq lof-aer yadaef-eu mae laer ghaq biftaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq baoq-anr jan-awr ghoe-awr nae daef ngae tiqjawr, tsawrhaq yawshuif lof-aer daefnya mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Teumirnae heu-aq, Gawrlawrsaer sanqbof lafkhoer bofanr taq-euq garkawv deuq mae.